Merhabalar, bu videoda arızalı bir matkap var, şarjlı matkap. Acaba niye çalışmıyor? Bunu merak ettim. O yüzden içini açtım. Belki kaynak gerekecek. Şöyle bir kamerayı sabitleyeyim bir noktaya. Bu şekilde içini açtık. Bu şekilde görünüyor. Şurada bir motorumuz var. Burada hız kontrolümüz ve yön kontrolümüz var. Bu kısımda batarya. Şöyle tekrar bir kontrol edelim tetiğini. Herhangi bir tepki vermiyor. Bataryayla gerilimini ölçelim bataryanın. Şöyle bataryayı göstereyim. 11.9 volt gerilim var bataryada. Bataryayı çıkartacağız. Motoru kontrol edeceğiz. Motorda sıkıntı yoksa hız kontrolcüsüne bir bakacağız. Onu kontrol edeceğiz. Genelde motorları arızalanıyor. Çünkü zorlanıyor şarjı matkap ve en kırılgan noktası olan kömürler tarafı, kömürlerden. Kömürlerin konektörlerini patlatıyor. Şöyle hemen burada videoyu durdurayım. Hemen motoru bir sizin için içini açıp göstereceğim. Motoru çıkardım içinden. Şöyle bir motor var. Bayağı bir güçlü motora benziyor. Çin malı. Şurada bir demir parçası vardı. Evet, bir demir parçasını çıkarttım. Şunu çekeceğim. Şu demir parçası. Daha sonra bu şey sağlıyor. Rotor için enerji sağlayan kısımlar burası ama bunlar patlamış. Buralarda kömür olması gerekiyordu. Şuralarda kömür parçası. Buraya bir ek yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde çalıştırmayı düşünüyorum. Bu motor kolektörü parçalamış hatta. Şöyle bir yakınlaştırayım. Kömür patlayınca kömür kısmı kalmış. Şu tırtılı kısım, yani bu aslında bir parça, bunu şey yapmış, zedelemiş. Ama şu an yine çalışabileceğini düşünüyorum. Sargılarına baktım. Sargılarında herhangi bir yanma söz konusu yok. Burada videoyu durdurayım. Şu kısmı lehimledik ve bunun gibi bir parça koyacağız konektöre temas etmesi için. Aynı işlemi burası için de gerçekleştirdik. Bu araya parçaları kaynattık. Kondüktör, yani iletken, ismi tam aklıma gelmedi. Rotordaki bağlantı çıkışlarının bunlara temas etmesi gerekiyor. Burada durup motoru toplayacağım. Bu şekilde motorun kondüktörüne temas ediyor yaptığımız ekler. Şu an şu kapakla arkasını kapattığım zaman motorumuzu test edeceğiz. Burada durduruyorum tekrardan. Şu an motorun arka kısmını kapattık. Motoru test edeceğiz. Şu aküyü alıyoruz. Şu şekilde takalım. Motoru tutuyoruz. Motor çalışıyor. Daha sonra şarjlı matkabı tekrar topluyoruz. İşlem bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar. İyi günler dilerim herkese.